kita kedatangan digital torque meter dari brand Shimpo, yaitu seri TNP5. Dalam satu setnya dilengkapi dengan sertifikat kalibrasi dan manual book, kabel USB, charger adaptor, dan satu unit digital torque meter beserta torque pins. Produk ini mampu mengukur nilai torsi dengan rentang pengukuran 0 hingga 5 Nm dan cocok untuk berbagai bidang industri. Tertarik dengan produk torque meter? Hubungi kami PT LFC dan save video ini untuk nanti.